Ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Vothatlangso Serdihun Aklam along mephun met pen sai kapajut. Pining 2025 asengkan Chiti achiklo niphai 29 arni pen Phre achiklo niphai 2, niphli apharman ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon mate ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival West Karbi Anglong ahavar Vothatlangso Serdihun Aklam along Karbi aron ajutang jubat pindeng sumpot aporon puthi lun tomo lun barim kan barim lahai kadokave Karbi aron jutang kedo-an non kethurmi a-ove kimi atum ephrang kevangji apor ahut pusitame kachepangbo bedetji mate kacheparengver mate kepavirvedetji aphan lapen pirthe sining ruri tik Karbi akhei dotik kaiketa keparengver thekji akemang aputhaksi lapuson Rong Aje alil alon pen talon pon. Lapen Vothatlangso Serdihun Aklam along ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon atirikam along Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Board Chairman Lipson Bey, Gojen Kro lapen sai klem rappet mate chepaduk rappet ari sangho alanglitum kabor-i pensi Karlitang Khorsing Terang kachikimo lunkan amalin pusita mesen lapen ingsamjin pensi pachun long pamelo pusi nelitum News Fast Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. To non het jong nelitum hala Khorsing Rongpi malin ingpudet pen aphi nelitum neli ahin pen neli jutang lapen khei kachinghon ili kaiketa do, lasi ilitum la non KCS unit kep atum dak nangchepate vanglo. Laso ning kangsam pen neli ahin pen masap, ning kangsam pen masap masap atangka pajirlo. Lake doklu phre seta neli ning kangsam pen lapen neli khei kachinghon, jutang kachinghon, laso alam matha pensi neli jakong dochit an neli masap masap kerap neli pi-iklo. Mane sa, ladak, la Terang kep nangchepatedun, Terang atum aphan nangli ahin pen. Terang abangke gap do-olo. Ajir ning ulo pining si nangchepatedun thu. Ning arongpiklo alangtum puthot nangchepatedun thek apot. Lapen neli mo dak pulo ba Terang tin ta aningkanvang dak chepatedun vangver nangji. Ilitum ajutang, ilitum akhei atum chepangtangte pulote, laso jutang ke masi kerimpo, ba kebipo, ma dorbar along masi paklangpo. Lasi neli alanglitum mane choningrilo. Je ilitum Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje dak Vothatlangso along kebi aningkanvang dak alanglitum aphan dak nangchepatedunji aphan neli choningri-iklo. Pilo dolo. Tang pulote, la dhorom alam aputhaksi vangtui jete abang pen, arat atum, laso alam aphuthak ladak pen pachini pon. Jutang ke jutang lo, khei ajutang pulote la isivet lo. Nang dak ke kaprek adhorom, bule nang amuk adhorom, tamuk dhorom pu avelo lake. Itum lake khei ajutang pulote lake isivet lo lake. Khei angthek ke ilitum jutang lo. Ilitum akhei angthek itum jutang aphisi dhorom doji. Dhorom ke, dhorom pen jutang abang pangvui nangne. Lasi jutang ke jutang lo lake. Ilitum khei jutang lo lake. Lake ilitum Karbi solang do-an ke lake. Ilitum Karbi jutang ke lake chemani nangji lapen che-archo nangji lapen laso jutang abang ilitum pirthe akanglong ilitum chepon thek nangkok. Karbi Riso Nimso Rong Aje, dak abang ke, laso ajutang along lo tangte, kaprek adhorom atum abang vang de tik. Ade, laso aphuthak nangli nang pisi pu. Ilitum Duar Amla, laso havar amei ba Vothatlangso havar amei along ke laso abang theklongle. Dak ke Christian, Honghari, ba kaprek aron kimi lahai atum ta vang-e. Neli dak ke theklongle. Je dak mane nangkhendedun, kopine nangkhamkhedun lason ave. Lasi dak ke nelitum ke isivet dak ke Karbi de Karbi lo. Dak ke. Choklo bo. La Karbi Riso Nimso Rong Aje along pulo tangte, jutang pen dhorom labangso kacheprek dak, mane lasonsi thekong la, labangso alam nangli pen, ada pen pachini. Jutang dhorom ke isivet lo. Dhorom abang ke la mane aro arim dopo. Seta ahokpet ke la aron barim atum helo. Jutang kechengsi alam lo he. Mane adhorom abang non aphi aphi ke mane abang ke kopine Christian dun abang dopo, mane aron kimi klempo, mane lapuson klempo he. Labang ke itum chipu thekthelo. Ta non ason zonal festival pulote labang ke kadokave chingrumpet nangkokpo. Lasi la non Karbi Recho dolo, alangli chairman ta kerapdun-ik ke lahei helo. Mane kisuman atum ke nangdunde titi, aningkan pen lote tangka poisa pen kasiksak lone mate koson nangdunde titi, lasi puthot kedun kapachihungji aphan, aning arong kepi aphansi alangli chairman ta ri archim abang ajoine tin aphan ta sap sap rapdunlo aning kangsam pen.